Sleep. Sleep na tayo. Sleep na. May pasok po si Mami. Sleep na tayo. Sleep na? Good night. Ayaw pa? Sleep na. Ayaw pa sleep? Sleep pa play? Ha? Ayaw pa? Ayaw pa yung sleep? Ayaw pa. Play pa gusto. Sleep na si Mami. Sleep na si Mami. Ikaw hindi pa? Sleep na si Mami. Sleep na tayo. May work pa si Mami tomorrow. Sleep na tayo. Ha? Ayaw pa? O sige, pa-play pa tayo. Di pa tayo mag-sleep. Ha? Ha? Usap tayo? Pa-play tayo na? Ha? Magpa-play lang tayo? Ha? Ay. Magpa-play lang tayo? Si baby? Apo, sige po. Magpa-play lang po. Magpa-play lang yan. Smile naman. Smile naman. Smile? I-smile ba yan? I-smile ba yung baby ko? Ayaw mag-smile? Ayaw? Ayaw na mag-smile? Smile naman. Smile na yan? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayaw talaga. So, good night na, ha? Good night na ba? Ha? Good night na? Good night na, baby? Ayaw pa? Good night na, ha? Sleep na tayo. Ayaw po. Lalaro pa si Kate. 2 AM na. Ha? Lalaro pa yan? Alas 2 na? Ha? Alas 2 na? Lalaro pa gusto niyan? Ha? Ha? Ano? Ha? Sleep na. Good night. Good night.